Reisimine teeb ikka täiega rõõmsaks, isegi kui praegusel pöörasel ajal saab minna Soome. Ma olen hetkel Megastaari pardal. See on seni Tallinki kõige uuem laev, mille ristiemaks on Soome endine president Tarja Halonen, kes andis laevale nime 5 aastat tagasi. Täna oleme teel aga hoopis Eesti presidendi Kersti Kaljulaidiga, kellega suundume Rauma laevatehasesse, et anda nimi uuele laevale. MyStar on järgmine samm veelgi keskkonnasõbralikuma meretranspordi poole. Lugupeetud president, kas te päriselus ka kellegi risti oma olete? Ei ole, aga see ei ole üldsegi esimene alus, mida ma olen ristinud. Et kõige esimene alus on Abruka sarrivaat. Ja uskuge mind, et kummipaadi puhul šampanjapudeli purustan hulka keerulisem kui MyStar puhul nüüd. Kuidas te üldse Läänemere olukorda näete? Ma tean, et keskkond on teile ju tegelikult väga-väga oluline ja see on Tallinkist palju suurem. No Läänemere olukord, me lokaalses mõttes ei ole kindlasti halvenenud, sest et keskkonnateadlikus Euroopas on päris palju tõusnud. Ja Läänemeri oli ka esimene selline Euroopa sisemeri, millele Euroopa Liit tegi ka peale spetsiaalse keskkonnaprogrammi. Ehk et on nähtud vaeva, et teha jõed puhtamaks, on nähtud vaeva, et ka põllumajanduses väetistega käia ökonoomsemalt ümber. Aga see ei tähenda ju, et me ei peaks edasi vingutama. Kas seal on ka vahet, et kui keskkonnasõbralik see alus on, mille kapten parajasti olla? Kas see on sulle personaalselt ka oluline kuidagi? See on tähtis. Kui me vaatame tegelikult Läänemert, see on meie ühine meri. Ja kõik, mis toimub Läänemerega, see on meie ühine soov, et see oleks ülimalt hea ja see ei ole mitte ainult see, mida meie tahame tegelikult, mida meie järeltulevad põlved saavad selle merega teha. Võtame kas see lihtsa numbri, et vesi Läänemeres vahetub umbes 24-25 aastaga. Ehk kõik, mis sinna läheb, see on seal väga kaua. Ja mida keskkonnasõbralikumad on need laevad, mis seal seilavad, seda kauem see meri on meie jaoks puhas. Uue laevaga reisimise ja kaubaveo keskkonnamõjude vähendamisega on Tallink koostöös Rauma laevatehasega hulga vaeva näinud. Kes seni pole ehitusjärgus laeva sees käinud, hoidke nüüd silmad lahti, sest kohe avaneb meil selleks täiesti erakordne võimalus. Ja mis on keerulisem, kas ehitada uut keskkonnasõbraliku laeva või ehitada vanu keskkonnasõbralikumaks ümber? Keerulisem on kindlasti vanu ümber kohandada sellele nõuetele, sest et vana laev on sul käes. Me oleme laevaomanikud, me ei ole laevaehitajad. Ja nüüd, kui meie käest nõutakse, et tehke laev keskkonnasõbralikumaks, see on sama, kui ma teie käest küsiks, et see on sul auto. Teeda keskkonnasõbralikumaks, palun. Kuidas sa seda teed? See on nagu meile tõsine väljakutse. No kui Megastaari paned praegu käima, siis ikkagi inimene näeb sellest musta diisli pahvakat. Kuidas nüüd MyStariga lood on, et kui paned laeva tööle, kas siis samamoodi tossu tuleb õhku? Siin on nüüd vahe nendel peamasinatel ja peamasinate automatiseerimissüsteemidel. MyStaril tulevad sellised peamasinad, mis käivituvad ka juba gaasi peal. Megastaaril nad käivituvad diiselkütuse peal ja siis me viime nad üle gaasi peale. Ja see tähendab seda, et oma diiselkütuse kulu me viime praktiliselt nullini. Mis omakorda aitab vähendada CO2 emissiooni? Täpselt nii. Võrreldes Megastaariga mina isiklikult loodan, et me kulutame diiselkütust 3 korda vähem. Eralduva süsihappegaasi hulka jälgitakse kõikjal praegu eriti hoolikalt, sest Euroopa kliimapaketi järgi tuleb vähendada CO2 õhku paiskamist 2030. aastaks võrreldes 1990. aastaga lausa 55%. Ja see tähtaeg pole ju enam sugugi kaugel. MyStari energiaallikaks saab veeldatud maagaas ehk LNG, nagu tema eelkäijalgi, kuid laev hakkab seda nutikamalt kasutama. Oleme samamoodi vähendanud natuke nimivõimsust masinatel, mis tähendab samuti kokkuhoidu süsiniku heitmetes ja ümber disaininud masinates arvu ja suurused, et nad on kõik meil ühesugused, mis võimaldab täpselt valida vajaliku nimivõimsuks ülesõiduks. Et see on meil niisugune teave, mis meil on tulnud Megastaari koopereerides, andmeid analüüsides, et me saame sealt veel natuke optimeerida. Ja me proovime siin seda täpselt niimoodi rakendada. Veeldatud maagaasi mahub siia 400 kuupmeetrit. 400 kuupmeetrit? Ja teis. Kui palju sellega see laev ära sõidab? No me oleme arvestanud, et peaks nädala liini peal. Nädal liini peal, üsna mitte otsa siis.
keskkonnale mõtlemise ja selle lahti mõtestamise suund ei jää Maistaari lagavaid masinaruumi. Sellest saavad osa reisijatki. This is the most sustainable ship on the Baltic Sea. How did that play to this interior design in the bigger picture? With all the LED lighting, all the material decisions and everything, so that it's as environmental friendly ship as possible. That was the target, and we also wanted to enhance it in a way that we have these environmental things, we have the trees, we have the plants, and of course all the decisions that we have checked out carefully, that where are the materials produced, and of course they had to be fire resistant, all the materials, but also that it's nice and comfortable, but still we can feel the nature inside. What about you personally? What's your greatest success? What are you most happy about? I like the customer journey in this ship in a way that we have these totally different areas that we wanted to have, and of course we know when it's like a 2.5 hours how it lasts. So it's important that you don't get lost anywhere, because I hate the thing that you go somewhere and then you go somewhere, you don't know where did you come from, and you're lost all the time. So we have these corridors which are pretty straight in a way that you see it quite a long distance, but during your trip from here to here, you can have different experiences. It's like a music that they are different areas playing a different song. Omamoodi muusikana peab kokku kõlama kogu laeva töö. Mängiv lugu jääb Maistaari liikuma saamisel alati samaks. Laeva viib edasi kütuseabil toodetav elekter. Kuid see, kas lugu tuleb vinüülilt või CD-lt, see võib olla erinev. Tähendab, et tulevikus võib LNG asemel olla kütuseks hoopis midagi muud ja veelgi säästlikumat. Mina arvan niimoodi isiklikult, et need laevad, mis hakkavad käima selliseid lühemaid distantse, ütleme, noh, nagu meil Eestis on saarte vahel ja noh, isegi ka muidugi see Tallinn-Helsingi, et kui midagi muud paremat välja mõelda, siis on puhtalt elektrilaevad, et hakkame ennast sadamas laadima ja siis teeme selle ülesõidu puhtalt elektriga ära. Rohelise elektriga, ütleme siis niimoodi, et aga noh, see eeldab jälle, et oleks akutehnoloogia. Saab need suured sisternid välja tõsta ja akutasemele panna ja ongi olemas. No loodetavasti jah, aga võib-olla saab siia ühe väikese vesiniku agregaadi panna, ma ei tea.